Bienvenue à toi, bien-aimé de Dieu. Bienvenue à tous les membres fidèles de la communauté Sainte Gratitude et à toi qui nous rejoins peut-être pour la première fois ce matin. En ce début de journée, nous prenons un temps précieux pour nous arrêter, respirer et confier nos pas au Seigneur dans la prière. Dans l'évangile du jour, Jésus pose une question qui touche profondément le cœur. Le baptême de Jean, d'où venait-il? Du ciel ou des hommes? Cette question n'est pas seulement adressée au chef du peuple, elle nous est adressée à chacun de nous, aujourd'hui encore. D'où viennent nos choix? D'où viennent nos paroles? D'où vient notre foi quand nous nous levons chaque matin? La Bible nous raconte que Jean-Baptiste préparait le chemin du Seigneur, appelant les cœurs à se tourner vers Dieu avec sincérité. Mais beaucoup ont entendu sans écouter, ont vu sans croire. Et si ce matin, Dieu nous invitait à faire un pas de plus, et si cette journée était l'occasion de choisir une foi vivante, enracinée dans le ciel et non guidée par la peur ou les hommes? Avant d'aller plus loin, prends un instant et clique sur le bouton « J'aime » sous cette vidéo. Ce simple geste est plus qu'un clic. Il est un acte de foi. Il permet à cette prière de toucher d'autres cœurs, d'atteindre ceux qui, comme toi, ont besoin de bénédiction et de protection aujourd'hui. Jésus nous rappelle que ce que nous faisons pour les autres, nous le faisons aussi pour lui. Si tu n'es pas encore abonné à la chaîne Sainte Gratitude, je t'invite à le faire maintenant et à activer la cloche de notification. Ainsi, chaque matin, chaque soir, tu recevras une parole, une prière, une lumière pour fortifier ta foi et te rappeler que Dieu marche avec toi. N'hésite pas à partager cette prière à un proche, à un ami, à un membre de ta famille. La parole de Dieu nous dit « Allez, faites de toutes les nations des disciples ». Un simple partage peut devenir une semence de paix, de protection et de salut dans la vie de quelqu'un aujourd'hui. Et avant de commencer, je t'invite aussi à écrire ton intention de prière dans les commentaires ou simplement un « Amen ». La Bible nous enseigne que lorsque 2 ou 3 sont réunis au nom du Seigneur, il est au milieu d'eux. En écrivant ton intention, tu ne pries pas seul, toute cette communauté prie avec toi. Maintenant, dans le silence de ton cœur, ouvre-toi à la présence de Dieu. Confions ensemble cette journée au Seigneur, demandons sa bénédiction, sa protection et la grâce de marcher selon ce qui vient du ciel. Entrons dans la prière. Seigneur notre Dieu, en ce nouveau matin, nous nous tenons devant toi avec humilité et reconnaissance. Merci pour le souffle de vie que tu renouvelles en nous. Merci pour cette journée que tu ouvres devant nous, comme un chemin encore intact. Un chemin que nous voulons parcourir avec toi et sous ta protection. Père Céleste, avant toute parole, avant toute décision, nous choisissons de tourner notre regard vers le ciel. Car ta parole nous enseigne que toute grâce parfaite, tout don excellent, vient d'en haut de toi, le Père des Lumières, en qui il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Seigneur Jésus, dans l'Évangile, tu as posé cette question. Le baptême de Jean, d'où venait-il? Du ciel ou des hommes? Aujourd'hui encore, tu nous invites à nous examiner. Tu nous appelles à discerner l'origine de notre foi, à vérifier si notre confiance repose sur ta vérité ou sur la peur du regard des hommes. Père, nous confessons que trop souvent, nous cherchons l'approbation humaine. Au lieu de rechercher ta volonté, nous voulons te demander pardon pour les moments où nous avons compromis notre foi, où nous avons gardé le silence par crainte, où nous avons avancé sans te consulter. Ce matin, Seigneur, nous choisissons ce qui vient du ciel. Nous choisissons une foi sincère, vivante et obéissante. Nous choisissons de marcher selon ton esprit et non selon les pressions de ce monde. Si tu fais cette prière avec foi, prends un instant
et dis dans ton cœur ou à voix haute, « Seigneur, je choisis ce qui vient du ciel. » Père, nous te confions cette journée dans tous ses détails. Les routes que nous allons emprunter, les paroles que nous allons prononcer, les décisions que nous allons prendre, les rencontres prévues et celles que nous n'avons pas anticipées. Que ta main puissante nous précède et que ta sagesse nous accompagne à chaque instant. Seigneur, nous te demandons ta bénédiction sur nos vies. Bénis notre esprit afin qu'il soit clair et paisible. Bénis nos pensées afin qu'elles soient alignées avec ta vérité. Bénis nos paroles afin qu'elles apportent la paix et non la confusion. Bénis nos actions afin qu'elles glorifient ton nom. Nous te demandons aussi ta protection divine. Protège-nous du mal visible et invisible. Protège-nous des pièges de l'ennemi, des décisions précipitées, des paroles blessantes, des pensées de découragement et de doute. Selon ta promesse, Seigneur, nous nous réfugions sous l'ombre de tes ailes. Aucun malheur ne nous atteindra, aucune calamité n'approchera de notre demeure, car tu as donné des ordres à tes anges pour nous garder dans toutes nos voies. Père, lorsque nous serons confrontés à des choix difficiles aujourd'hui, rappelle-nous que ce qui vient de toi porte la paix. Même lorsque le chemin semble étroit, donne-nous le courage de faire ce qui est juste, même si cela n'est pas populaire, même si cela demande de renoncer à certaines facilités. À cet instant, si tu ressens le besoin de protection, de clarté ou de paix, pose symboliquement ta main sur ton cœur et murmure simplement « Seigneur, conduis-moi aujourd'hui ». Seigneur, nous te remettons nos familles, nos enfants, nos parents, nos proches. Étends ta main sur chacun d'eux. Que ta paix règne dans nos maisons, que ton amour chasse toute peur, que ta lumière dissipe toute obscurité. Nous te confions aussi notre travail, nos études, nos projets. Que ce que nous entreprenons aujourd'hui soit fondé sur la vérité et la droiture, éloigne de nous toute confusion, toute injustice et ouvre les portes que toi seul peux ouvrir. Père, garde-nous dans une attitude de gratitude. Même au milieu des défis, apprends-nous à te rendre grâce, car nous savons que tu travailles en toutes choses, pour le bien de ceux qui t'aiment. Que cette journée soit un témoignage vivant de ta fidélité. Que ceux qui nous rencontreront aujourd'hui puissent percevoir ta paix en nous, ta sagesse à travers nous et ton amour qui déborde de nos vies. Nous te confions cette journée avec foi et assurance, certains que ce qui vient du ciel est toujours meilleur que ce qui vient des hommes. Nous remettons tout entre tes mains, Seigneur, dans la paix, la confiance et l'obéissance. Nous te rendons gloire, honneur et reconnaissance au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Seigneur tout-puissant et fidèle protecteur, en ce moment de prière, je viens à toi comme un enfant vient vers son Père, car toi seul es ma forteresse, mon refuge et mon bouclier. Seigneur, le monde est rempli de pièges, de dangers visibles et invisibles, mais je sais que sous tes ailes, je suis en sécurité. Seigneur, je t'élève ma vie, ma famille, ma maison, mes projets et mes pas. Mets une muraille de feu autour de nous, comme tu l'as fait pour ton serviteur Job. Seigneur, que tes anges se tiennent aux quatre coins de ma demeure, pour veiller jour et nuit. Protège mon sommeil, protège mon réveil, protège mes sorties et mes entrées. Ô Dieu très haut, je demande ta protection contre toute attaque des ténèbres. Que les flèches enflammées de l'ennemi soient brisées par ton bouclier. Que toute langue qui s'élève en jugement soit réduite au silence par ton autorité. Seigneur, je déclare que nul complot ne prospérera contre moi et que nul piège ne me fera tomber, car toi, tu es mon gardien et tu ne dors ni ne sommeilles. Seigneur, couvre mon esprit de ton armure, entoure mes pensées de ton esprit de paix. Ne permets pas que la peur ou l'angoisse m'envahissent, mais remplis-moi d'une confiance inébranlable en toi.
Protège mon cœur des blessures cachées, garde mes mains de tout mal et mes pieds de tout chemin ténébreux. Éternel des armées, marche devant moi comme une colonne de feu et derrière moi comme une muraille imprenable. Que mes ennemis fuient devant ta lumière, que toute arme forgée contre moi retourne dans le néant. Seigneur, ferme mes oreilles aux mensonges de l'ennemi, ferme mes yeux aux séductions du mal et garde mes lèvres dans la vérité. Seigneur, je t'apporte aussi ceux que j'aime. Protège mes proches, mes amis, mes frères et sœurs en Christ. Mets un sceau de ton sang précieux sur eux. Seigneur, garde leur corps des accidents, garde leur cœur des blessures, garde leurs âmes des pièges de l'adversaire. Seigneur, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je n'ai rien à craindre, car ton bâton et ta houlette me rassurent. Que tes promesses deviennent mon abri et que ton nom puissant devienne ma forteresse imprenable. Seigneur, entoure-moi de ton manteau de lumière et fais de moi un témoin vivant de ta protection divine. Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, je viens devant toi avec un cœur humble mais rempli de foi, car je sais que toi seul es la source de toute provision, de toute richesse et de toute prospérité véritable. Seigneur, tu es celui qui donne le souffle de vie, celui qui ouvre les cieux et répand la pluie en son temps. Celui qui peut transformer un désert en jardin fleuri et faire jaillir des sources dans les lieux arides. Père bien-aimé, je t'élève ma vie et celle de tous ceux qui t'invoquent avec sincérité. Seigneur, répands sur nous ton abondance, bénis le travail de nos mains et ouvre les portes de prospérité que nul homme ne peut fermer. Là où il y a stérilité, que tu fasses pousser le fruit. Là où il y a des blocages, que tu crées un passage. Là où les ressources semblent limitées, que ton infinie richesse se manifeste avec puissance. Seigneur, toi qui as nourri la veuve de Sarepta en multipliant sa farine et son huile, toi qui as rassasié une foule avec 5 pains et 2 poissons, manifeste encore aujourd'hui ton pouvoir de multiplication dans nos vies. Seigneur, que tout ce que nous entreprenons sous ton regard bienveillant prospère. Que nos projets deviennent des témoignages de ta gloire. Que nos finances soient sanctifiées par ta main et utilisées pour faire le bien autour de nous. Seigneur, je t'apporte aussi ceux qui traversent des temps difficiles, ceux qui manquent de nourriture, d'emploi, de moyens pour élever leurs enfants. Père, ouvre pour eux les fenêtres des cieux et déverse une bénédiction telle qu'ils ne puissent plus manquer. Redonne dignité à ceux que la pauvreté a humiliés, redonne espérance à ceux que la misère a découragés. Seigneur, fais de nous non seulement des récepteurs de prospérité, mais aussi des canaux de bénédiction pour les autres. Ô Dieu fidèle, éloigne de nous tout esprit de dette, de gaspillage et de pauvreté. Brise les chaînes qui nous retiennent dans le manque, arrache nos pieds de la boue financière et place-nous sur le roc de ton abondance. Seigneur, donne-nous la sagesse de bien gérer ce que tu mets entre nos mains, de ne pas être esclaves de l'argent, mais d'en être de bons intendants, afin que nos vies témoignent de ton royaume. Seigneur, je déclare que nous sommes bénis en entrant et bénis en sortant, bénis dans nos champs, bénis dans nos maisons, bénis dans nos familles. Que tes trésors célestes s'ouvrent sur nous, que ton huile coule abondamment sur nos têtes et que notre coupe déborde. Seigneur, fais pleuvoir sur nos vies des opportunités divines, des connexions de faveur et des percées inattendues. Seigneur tout-puissant et plein de miséricorde, aujourd'hui, je viens élever vers toi tous ceux qui souffrent dans leur corps, dans leur âme et dans leur esprit. Père d'amour, tes yeux voient chaque larme qui coule, tes oreilles entendent chaque gémissement, et ton cœur compatit devant la douleur de tes enfants. Seigneur, je t'apporte les malades, ceux qui sont cloués sur un lit d'hôpital, ceux qui luttent dans le silence de leur chambre, ceux qui ont perdu l'espérance face au diagnostic des hommes. Ô Jésus-Christ, toi qui as guéri les aveugles, les paralytiques, les lépreux et même relevé les morts, je t'invoque maintenant. Pose tes mains percées sur tous ceux qui souffrent, et que ton sang qui coule encore parle de guérison et de restauration. Seigneur, qu'aucune maladie ne résiste à ton autorité, car il est écrit
c'est par tes meurtrissures que nous sommes guéris. Seigneur, regarde l'enfant malade, regarde le vieillard fatigué, regarde le père ou la mère alitée qui portent encore le souci de leurs proches. Seigneur, que ton souffle de vie pénètre chaque cellule, chaque organe, chaque nerf et chaque os. Que ton feu purificateur consume les racines de la maladie, qu'il détruise les afflictions cachées, qu'il anéantisse les forces obscures qui entretiennent la souffrance. Père éternel, je t'élève aussi ceux qui sont malades intérieurement, ceux qui saignent dans leur cœur, ceux qui sont prisonniers de la dépression, de l'anxiété, des traumatismes et des blessures invisibles. Seigneur, dépose ton baume de guérison sur leur âme. Remplis les vides avec ton amour, chasse l'esprit de découragement et rends la joie là où les ténèbres régnaient. Seigneur, que ton nom soit proclamé dans chaque maison où la maladie a pris place. Lève-toi et montre que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Seigneur, que les médecins soient des instruments entre tes mains, que les médicaments deviennent efficaces sous ton ordre, mais surtout que ton intervention surnaturelle accomplisse ce que l'homme ne peut pas faire. Saint-Esprit, visite les hôpitaux, visite les chambres, visite les lieux de souffrance. Étends tes ailes de consolation sur les familles angoissées. Redonne espoir à ceux qui pensaient que tout était fini. Seigneur, fais jaillir des témoignages de guérison pour que ton peuple sache que tu es vivant et que rien n'est impossible à toi. Seigneur tout-puissant et prince de la paix, aujourd'hui, je viens devant toi avec un cœur parfois agité, parfois troublé par les tempêtes de la vie, mais je sais qu'en toi seul se trouve la véritable paix. Seigneur, quand le monde offre l'inquiétude, quand les hommes sèment la division, quand le chaos semble régner, toi, tu demeures le Dieu qui dit à la mer, « Silence, tais-toi », et les vagues se calment. Seigneur, je t'apporte mes angoisses, mes fardeaux, mes nuits sans sommeil. Viens déposer ton calme dans mon cœur, viens déposer ton repos dans mon âme. Seigneur, que ta paix qui surpasse toute intelligence humaine garde mes pensées et mes sentiments en Jésus-Christ. Père bien-aimé, je t'élève ma famille, mes proches et tous ceux qui vivent dans la tourmente. Seigneur, apaise les tensions dans les foyers, réconcilie les cœurs divisés et répand un esprit d'amour là où la haine avait pris place. Seigneur, fais de nos maisons des refuges de paix, des lieux où ton nom est honoré et où ton esprit règne en maître. Seigneur, je t'apporte aussi ma nation et le monde entier. Là où la guerre détruit, viens instaurer la paix. Là où l'injustice écrase, viens établir ton règne de justice. Là où les peuples se déchirent, viens rassembler et guérir. Seigneur, étends tes mains sur les enfants qui pleurent, sur les familles brisées, sur les innocents qui subissent la violence. Ô Jésus, toi qui as dit à tes disciples, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix », fais de cette parole une réalité dans nos vies. Remplis-nous de ton esprit afin que nous soyons des porteurs de paix partout où nous allons. Seigneur, que mes paroles soient douces et qu'elles guérissent, que mes gestes apaisent et que ma présence soit un reflet de ton amour. Seigneur, je crie à toi pour cette paix intérieure qui ne dépend pas des circonstances, mais qui vient de la certitude que tu es au contrôle. Seigneur, je refuse de vivre dans la peur, je refuse de céder à l'anxiété. Je choisis de reposer en toi. Viens comme un vent doux balayer mes inquiétudes. Viens comme une source d'eau vive rafraîchir mon âme fatiguée. Viens comme une lumière douce dissiper mes ténèbres. Seigneur, je t'élève tous ceux qui souffrent dans le secret, ceux dont le cœur est oppressé, ceux qui ont perdu l'espérance. Seigneur, viens embrasser leurs larmes de ton amour, viens déposer ton calme sur leurs blessures, viens leur dire qu'ils ne sont pas seuls. Seigneur, que ton shalom envahisse chaque coin de leur vie. Seigneur tout-puissant et plein d'amour, je lève ma voix vers toi aujourd'hui pour t'adorer et invoquer tes bénédictions sur nos vies. Père, tes bontés se renouvellent chaque matin et ton amour ne connaît ni fin ni limite. Tu es le Dieu qui donne la pluie en son temps.
le Dieu qui ouvre les écluses des cieux pour déverser la grâce et la faveur sur tes enfants. Seigneur, je prie que tes bénédictions reposent sur chaque foyer, sur chaque famille, sur chaque cœur qui écoute cette prière. Ouvre les portes qui étaient fermées, relève les mains fatiguées et renouvelle l'espérance de ceux qui avaient perdu courage. Seigneur, que la paix de ton ciel descende dans nos maisons, que tes anges campent autour de nous et que rien ne nous sépare de ton amour. Éternel des armées, bénis le travail de nos mains. Fais prospérer nos projets, inspire nos pensées et donne-nous la sagesse de marcher selon tes voies. Seigneur, que la grâce qui enrichit sans ajouter de chagrin nous accompagne partout où nous allons. Que toute malédiction soit transformée en bénédiction, que tout désert fleurisse à nouveau, et que toute vallée de larmes devienne une source de joie. Seigneur, je t'élève les enfants, qu'ils grandissent dans la crainte de ton nom et dans l'abondance de tes dons. Bénis les pères et les mères, fortifie-les dans leurs responsabilités et accorde-leur la joie de voir l'œuvre de leurs mains porter du fruit. Seigneur, bénis aussi les solitaires et les oubliés, montre-leur qu'ils sont précieux à tes yeux et que ton amour suffit pour combler tout vide. Ô Dieu de lumière, répands ton onction de bénédiction sur nos pas. Que nous soyons bénis en entrant et bénis en sortant. Que nous soyons la tête et non la queue, au-dessus et jamais en dessous. Seigneur, fais briller ton visage sur nous, rends-nous favorables aux yeux des hommes, et accorde-nous la grâce de vivre sous un ciel ouvert où tes bienfaits coulent sans cesse. Seigneur, bénis notre santé, garde nos corps loin des maladies, renouvelle nos forces comme celles de l'aigle, et remplis nos cœurs d'une joie qui surpasse toute épreuve. Seigneur, bénis nos relations, que la paix règne entre frères et sœurs, entre amis et collègues, et que l'amour sincère soit le lien qui nous unit. Seigneur, je proclame que ta bénédiction est plus forte que toute opposition. Là où l'ennemi a voulu semer la honte, tu dresses une table de gloire. Là où l'adversaire a voulu fermer une porte, tu ouvres 1000 autres avec puissance. Seigneur, que ton peuple marche sous ton manteau de bénédiction, entouré de faveurs comme d'un bouclier, et rempli de la certitude que tu es le Dieu qui pourvoit, qui élève et qui accomplit ce qu'il a promis. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, aujourd'hui je viens devant toi avec un cœur humble mais rempli d'espérance. Père, je sais que sans ta grâce, je ne suis rien, mais avec ta grâce, je peux franchir des montagnes, renverser des géants et voir des portes s'ouvrir devant moi. Seigneur, c'est par ta grâce que je vis, que je respire, que je me tiens encore debout. Seigneur, je t'invoque pour une visitation de ta grâce sur chaque domaine de ma vie. Que ta faveur me couvre comme un manteau, qu'elle parle pour moi là où je n'ai pas de voix, qu'elle ouvre des portes que mes efforts humains n'ont pas pu ouvrir. Seigneur, que ta grâce transforme mes échecs en victoire, mes larmes en témoignages et mes déserts en sources d'eau vive. Ô Dieu fidèle, j'élève ma voix pour demander une percée surnaturelle. Là où je suis bloqué, Seigneur, ouvre un chemin. Là où tout semble fermé, fais tomber les murailles comme celles de Jéricho. Seigneur, que toute barrière qui se dresse contre ma destinée soit renversée par ta main puissante. Là où l'ennemi voulait me limiter, élargis mes frontières. Là où le diable voulait me retenir, élève-moi plus haut encore, par la puissance de ta grâce. Seigneur, je t'apporte mes projets, mes rêves et mes combats. Je t'apporte mes luttes intérieures, mes prières silencieuses, mes cris que personne n'entend. Seigneur, fais éclater ta gloire dans ma vie. Qu'une percée financière se manifeste, qu'une percée spirituelle me propulse dans une nouvelle dimension. Qu'une percée émotionnelle apporte la guérison de mes blessures. Et qu'une percée relationnelle restaure tout ce qui était brisé. Père éternel, accorde-moi la grâce de marcher dans ton temps, de ne pas courir devant toi, ni de rester en arrière, mais de saisir chaque opportunité que tu places devant moi. Seigneur, que ta grâce me distingue au milieu de la foule, que tes bénédictions me poursuivent et m'environnent, que ton onction de percée me propulse vers la destinée que tu as préparée pour moi.
Seigneur, comme Jacob qui a lutté avec l'ange, je crie à toi aujourd'hui. Je ne te laisserai pas sans que tu m'aies béni. Seigneur, souviens-toi de tes promesses. Incline ton oreille vers ma supplication et répands sur moi la grâce qui change les saisons et la percée qui brise les limitations. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de gloire, Roi des rois et Seigneur des seigneurs, en ce moment, je me tiens devant toi, non par mes propres forces, mais par la puissance du sang de Jésus-Christ qui parle plus fort que tout esprit de condamnation. Père, je lève ma voix vers le ciel, je crie vers toi comme un enfant crie vers son père, car je sais que tu es mon refuge et ma forteresse. Ô Seigneur, les ténèbres se sont levées contre moi, les esprits de peur, de découragement et d'oppression ont cherché à m'enchaîner, mais aujourd'hui je proclame que je suis libre au nom de Jésus. Car il est écrit, si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Je me tiens sur cette parole et je déclare que toute chaîne invisible qui m'entoure est brisée maintenant par le feu du Saint-Esprit. Père éternel, je rejette et je renverse toute œuvre de sorcellerie, toute malédiction prononcée contre ma vie, tout esprit qui cherche à voler ma destinée. Qu'il soit confondu et dispersé au nom de Jésus. Que le feu du ciel tombe sur chaque piège préparé dans les ténèbres contre moi, et que toute langue qui s'élève en jugement soit réduite au silence. Seigneur, je refuse d'être esclave des pensées d'échec. Je refuse d'être prisonnier des addictions. Je refuse d'être lié par les maladies. J'appelle ton onction de délivrance sur mon esprit, sur mon âme et sur mon corps. Que tout ce qui ne vient pas de toi quitte ma vie dès maintenant. Seigneur, visite mon cœur, mon sang, mes os, ma maison, et sanctifie-les par ton feu purificateur. Ô Jésus-Christ, toi qui as triomphé à la croix, marche maintenant dans ma vie comme le lion de Juda. Rugis contre mes ennemis spirituels, fais trembler les fondations de l'enfer, brise les portes d'airain et les verrous de fer qui se dressent contre ma famille et contre ma destinée. Que toute forteresse du diable s'écroule comme les murailles de Jéricho au son de la trompette de ton esprit. Saint-Esprit, viens remplir chaque vide en moi. Je ne veux pas seulement la délivrance, je veux la transformation. Je ne veux pas seulement la victoire sur mes ennemis, je veux marcher chaque jour dans ton autorité, dans la sainteté et dans la puissance. Seigneur, élève ma foi comme une épée flamboyante, arme mes mains pour le combat et mes doigts pour la bataille. Fais de moi un guerrier spirituel qui avance sans crainte, car je sais que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Père, je crie à toi, arrache mon âme de tout autel de ténèbres où mon nom aurait été déposé. Je proclame que ma vie appartient à Jésus seul. Tout pacte ancien, conscient ou inconscient, est annulé par le sang de l'agneau. Tout joug est détruit par l'onction. Tout esprit familier est chassé par ton feu. Seigneur, je me revêts maintenant de l'armure complète de Dieu, la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, le bouclier de la foi, le casque du salut et l'épée de l'esprit, afin de tenir ferme contre toutes les ruses du diable.